Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe ta un produccion di Eagle Eye Media y Eric Alvarez Productions. Un felis felis mainta y bon bini den awe. Awe nos ta riba djaweps kuater di februari binti binti unu. Great ku bo ta atrobe pa nos ban komparti e programa aki y ku bo tin hopi energia. Si, ey ban lanta Disfruta dje dia di awe. Bon, no ta importa kiko a pasa ayera, kiko bo ta pensa ta bay pasa awe, importante ta kon abo mes ta pone bo mes den e dia aki i ku ora bo nos ta e kapitan di nos mes alma. Pues tur kos por mustra un manera ku nos un gusta, pero nos tin e poder i abilidat pa por kambia esei. Kon e ta kuminsá? Ku nos aktitut. Des lanta riba, disfruta, gosa, pasobra e dia aki ta un bon dia. Bo tin Bo tin kuminda? Si. Aha. Bo tin paña bisti? Tambe. Un kopi te, un kopi kofi tambe? Ai no, bo ta riku ruman. Dus, no ban zeur, pero ban disfruta. I great ku bo ta ei pa nos ban disfruta huntu riba e djaweps aki, kuater di febrüari binti binti un. Un felis mainta, un felis merdia, atardi, anochi i tambe un felis mardugá na tur ku ta sigui nos for di Boneiru, Aruba, Saba, Statia, Hulanda, Merka of kualke parti di mundu i tambe tur esnan live atraves dje Facebook page di Dutch Caribbean TV. Danki tambe pa sigui nos atraves dje pagina di Instagram di Awe Bonaire i semper ora bo ke komparti algu ku nos, nos ta risibi esaki gustosamente atraves di awebonaire at gmail dot com. Awe ta kuater di febiuari, un dia manera awe na diesnuebe diestres Rosa Parks a nase na Alebama. Bo no sa ta ken? Mi sa sigur si ku bo tende e historia di un señora kolo skur ku no tabata kier a lanta pa un otro un meneer kolo kla sinta. Bo a tende e historia ei tòg? Anto nan a kue sera djis paso e no kier a lanta. Awèl, e señora ei. Si awe nos tur por disfrutá komo hende nan kolo skur i mas ku tur kos komo hende muhé, e ta un sigur ku a masi historia Den e cambio aki den igualdad di raza of ya raza no Eric bi tende mi bisa raza Eric ta bisa mi hay una sola raza la raza humana oye Ari y e tin razon pero pa bin igualdad den color di piel esaki sigur ta un di e personanan cu a para firme pa esaki nos tur ta hende y nos tur mester tin igualdad den trato. Pues, awe ta un dje dianan sigur ku nos ta para ketu tambe riba e konsientisashon riba kanser. Awe ta e dia mundial ku ta para ketu na tur tipo di kanser i riba prevenshon di esakinan tambe. Pues ta importante si abo konosé un persona ku tin kanser òf kisas bo mes ta batayando ku e enfermedat aki, di bèrdat di kurason nos ta manda bo un brasa fuerte i nos ta resa huntu ku bo na Dios pa pronto por tin un kura. No simplemente un tratamentu, pero manera tin un vakuna pa Covid diesnuebe, nan por inventá un kura tambe pa e enfermedat di kanser aki. I si abo konosé un persona ku ta batayá kuné, hisa telefòn awe, bèl'e, mand'é un mensahe, mand'é algu inspirativo òf djis bis'é, Mi stima bo. Bo sa, tur hende ta bira kontentu i un sonrisa ta subi nan kara na momentu ku nan haña amor puru. Pues for di aki mi ta manda un mi stima bo pa boso kada unu. Yey! Ok, nos ta i tambe pa nos drenta den nos topiko di awe mehinta i manera nos ta indiká ayera no tin karnaval. Sí, ma tene boso tur e. Pero ya, ok. Un kos sí, un kos sí, mi ta ripará sí ku en todo kaso na Boneiru no dje tantu ei, pero na Kòrsou sigur nan ta poniendo hopi énfasis riba mester tin otro manera pa nos selebrá karnaval den e normal nobo, e situashon ku nos ta biba den dje di covid diesnuebe. aki. Pero nos ke para un ratu ketu sigur riba e tópiko pasobra e ta algu e ta parti di nos kultura tòg. Nos tin por lo ménos 92% di e poblashonnan na e isla ABC ta selebrá karnaval òf tambe ke yama esun na Aruba mi no por haña nòmber awor Juve Morning, Calypso, nan tambe tin e karnaval no. Si lubidá karnaval di Sint Maarten ku nan si a disi ku nan si a disidí ku ta bai dor pasobra nan tin un plan kon ku nan ta bai dominá e vírus. Ami no sa kon, pero e ta e ta e ta kurioso pa nos ban wak kon nan ta bai dominá e vírus pa e karnaval di Sint Maarten aki bai dor. Na Boneiru a tuma e desishon ku edishon 46 no ta bai tuma lugá pa aña 2021, pero nos di ei di un manera òf otro nos por trese tòg e sous, e sabor, e kayente di karnaval pa nos ban kompartí awe den nos programa. I nos tin dos invitado ku sigur a karga diferente edishon di karnaval na Boneiru komo prens di e aña respektivo i nos ta ban kòmbersá ku nan di nan eksperensia i kiko nan ta pensa ku no tin karnaval. Nos por hasié otro, ta tin otro opshonnan ku tòg nos por a selebrá karnaval, sí òf nò. Mas aki ratu di nan nos ta bai tende. Awor, bo tabata sa ku karnaval su un rígen ta bin di protesta, di resistensia? En ta parse no un fiesta asina festivo ta koe por bin dor di protesta. Bawak. Mass and activism, they go hand in hand. When the post-emancipated took to the streets to celebrate his emancipation, he was protesting as well. I am Roma Spencer, and I am the director and writer of Via Laku, put on by the Friends of the Pan Am Path here at the Bentway. What we're doing is presenting traditional carnival as it was presented by my ancestors, the post-emancipated African, back in the day. That mass is still played here in Trinidad and Tobago. It's not something that you see here in Toronto. One thing that I want to emphasize, the regular fare of the bath suit and the wire bra and bikini and beads. There is more to the carnival than that. It came from someplace else. You'll see such characters like the Hero Grenade, Dame Lorraine, Baby Doll, the Speech Band, and Midnight Robber, which I play. They were created by the post-emancipated African male and female in Trinidad and Tobago. It's very important to look back and say, where did these things come from? And how did these beautiful and amazing art practices emerge? Everybody said this challenge is spitting image of you. The Baby Doll was a statement on renegade fathers. The Midnight Robber was straight out of a Western film. Then you had the Dame Lorraine, always played by men, so it was a drag mask. Big breast, big bottom, mimicking the French Madame. Scandal and Bacchanal. And I, as the Pierrot Grenade. The Pierrot Grenade, he's a teacher who teaches you how to spell. Then you have the Tobago Speech Band. They take any issue of the day, scandal of the day, political, social, or international, and they create these 6-line stanzas to provoke laughter. We are opening up to this generation, hey, there's another world view to the carnival that was created by my ancestors out of a place of emancipation, a place of protest. One of the reasons I was told by the late Charlie Roach, who was one of the architects of this Caribana, is that when it was presented as a gift to the nation in 1967, they wanted to present the pretty side of the mass, the pretty mass. Because the world in 1967 was in upheaval. At that time was the Vietnam War. And they didn't want this part of the mass presented because it would encourage the protesters, people to come out and couch themselves inside of that to protest the situation. So they gave to the nation the pretty side of the carnival, the pretty mass, and that is what we still see. Is never to disrupt, all right? It is always to poke fun at, to make you laugh, and just shed a little light. Put a little light in your head. Say, oh, okay then. Pues asina nos por a bai tradishon kon bin karnaval a kuminsá i pero bo ta mira ku el a bira un fiesta tòg di selebrashon i e aña aki lo tabata hopi great pasobra semper ami personalmente mi gusta ora e temporada di karnaval ta kai huntu ku Valentine pasobra e ta trese un otro dimenshon den e selebrashon Di e aña aki, maske nos no ta selebrá karnaval na Boneiru, pero nos ta selebrá sí e Dia di los Enamorados. Pues pa bo pakete personalisá, pa bo regalá kisas asta bo mes, pasobra amor propio ta e amor di mas grandi ku nos mester tin despues di amor pa Dios. Pues si abo ta bisa anti yu pa regalá mi, a regalá bo mes. 782 0982 Osmari t'ei pa yuda bo traha un pakete Personalisá manera esaki, òf unu manera abo ta deseá pa regalá bo mes òf kualke un persona ku bo stima riba e mundu ku nos ta biba riba dje aki. 782 0982. Un bon chukulati den dje tambe n ta ba masha mal. Wak e tin su pakete di chukulati aki nan wak aki. I love you yes ora bo sa ke koe bo lese kaba bo ta mane wow bo sa ah des asina bo tin ku hasi hasi pa bo mes mi debe wak un pa mi mi a bisa kaba mi tin idea kaba pa mi regala esunnan ku mi stima pues tra bo idea bel shete 820982 y Osmari ta kabia hasié perfecto pa bo no solamente pa e dieskuater di febiuari aki pero tambe pa kualke otro okashon un hasimenti aña un kasamentu risibimentu Osmari por traha paketenan personalisá i pa e okashon ku bo ta deseá. Bo no sin dame nos rekomendashon di awe, pasobra hopi bia ta dos ora nan ta bisa tin mas yu ta wòrdu prokreá. Bosan ta hari, pero ta bèrdat. E kos ta bèrdat, tòg? Bosan sa ki ora nan ta, tòg? Juist, eksakto. Desèmber ku den karnaval. Awel, Don Aire y Splendor ta trata un pareha hoben cu ta stima, cay stima den e temporada di carnaval na Colombia. Ban wak. Abuelo, tengo que contarte algo. Lo que pasa es que conocí una mujer que lo que está es El pelado es comiquísimo. Fuimos a surfear. Me llevó una catarata espectacular. Y te penetró. ¡Abuela! Sale calle arriba, qué belleza. Hubiera sido una reina imperial. No te pido que me respetes como esposa, pero respétame como calle abajo. ¡Que viva calle arriba, carajo! Hablen claro, ¿a quién es que va a clonar? ¡A esta vez! ¡Dinastía primera! ¡Reina de la orinadera! La mona, careta, ta castiga la mona, ta castiga la mona, ta castiga la mona. Hay que acabar con la calle abajo. Esto es el apocalipsis, la calle arriba y la calle abajo juntos. Manso topo, suéltame. ¿Por qué coño me tenía que enamorar de un calle arriba? No querés una hueva. Ustedes no entran por la puerta, entran por las alcantarillas. ¡Wow, wow, wow! ¡Fuera, gato del demonio! Esplendor, yo no entiendo nada. ¿Tú estás en droga? Tengo N cantidad de mensajes diciéndome que te estás besando en el Parque Porras con el hijo de la innombrable esa. Ay, sí, es que esas calle abajo son tremendas. Tremendas. Bueno, lo que pasa es que yo no sabía que él era el que él era. Tengo a tu hija. ¿Cómo la quieres? ¿Viva o en pedacitos? Tiene una sierra eléctrica. ¡Aire! No la va a devolver en pedacitos. ¿Qué? ¡Cálmate! Señora Vanessa Rose, tenemos rodeada su casa. Tengo una trampa a la perra maldita. Coge. Chúpate estos dos limones. ¿Y eso para qué? ¿Para la contentura? No, para que se te quite esa cara de p satisfecha que tienes. Pues check nos recomendacion di awe, Don Aire y Splendor y cora hunto cu bo pakete di Valentine's un combinacion perfecto pa e diescuater di februari cu nos ta acercando tiki tiki pero sigur aki. Bueno, nos ta bay pa un pausa ora nos bini bek mi ta bay conversa cu dos prins di carnaval. Si esei mi mester bis'é. Eigenlijk un ta ex prins pero bo ta bira ex di algo cu bo tabata ta un tempo? Si of no? Mi ta haci nan e pregunta ora nos ta bek den awe. Bek un djis. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Tropical Nature ta un empresa lokal ku su meta ta pa mantené Boneiru ku ménos kontaminashon posibel. Nos tin produktonan natural manera habon i krema pa kara i tambe kurpa. Produktonan di beyesa en general i sin lubidá nos produktonan personalisá. Tropical Nature ta situá na Luders Shopping Center. Pa curso di Public Speaking, Public Relation, Presentation Techniques, Interview Techniques, un bon team building, bo promocionnan na nivel, Eagle Eye Media, communication at its best. Brandaris Café ta ofresé un variedat di desayuno i lunch. Bo por haña pan drechá, sòpi, snacks i e famoso panini. Pa e mihó servisio i kalidat, pasa na Brandaris Café di djaluna pa djasabra di mitar di shete meinta pa dos or djatardi. Inmortalisá bo momentu, bo kasamentu, bo momentu importante ku bo yu, un potrèt kulinario òf bo video pa promoshoná bo empresa. Pa tur esaki, no tin mihó ku Eric Alvarez Production. Pa tur tipo di kabei, Peruvian 100% Human Hair òf kabei pa peña braids, twist, produkto pa kabei i mas, na Fancy and Beauty Affairs Bonaire bo mester ta. Tambe pa sapatu, tas i asesorio hopi bunita. Pasa serka nos i lo bo keda enkantá! Fancy and Beauty Affairs Bonaire ta situá n'e kompleho antes Morfoles. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. I nos ta bek den bo programa riba e djaweps aki 4 di febrüari 2021 i nos ta kombersando ku òf nos ta bai kombersá ku nos invitadonan djawe meinta Charlton Thomas i tambe Johnrick Anthony. Mi ta spera ku mi a bisa su nòmber bon. Nan ta prens di karnaval unu na aña 1973, e koe ta zona manera antaño, pero anyway e otro ta na aña 2011 pa prome bia. Chal, Johnrick, un felis meinta i bon bini den awe. Danki, Siagney. Un placer di ta den bo programa un bia mas. Na, great, great. Johnrick, bo a bisa bo nomber bon? Si, Johnrick Anthony. Bon dia, con bai? Danki pa e invitacion. Na grei ku boso tei pa nos por kombersá tòg riba un tópiko ku e ta biba pero einan mes tòg no pa motibu di covid. Laga nos bai wak e tempu di su gloria, no? Chana mi kuminsá ku bo na 1973 kon kon karnaval na Boneiru tabata ta? Si mi bai bisa bo Siagney, bo ta bai kere mi hopi mas grandi ke esun ku tin aktualmente. No nek. Si. Pasobra bo tabata haña manera ami e promé biaha ku mi a sali prens tabata Papa ku den skol. Papa ku den skol a kuminsá, anto nos tabata saka Prens ku Pancho di klas bai partisipá pa skol, anto ora ku bo gana anto eri bo tin ku bai partisipá. Ta tur skol tabata hasié. Entonces bo tabata tin sufisiente partisipante, otronan ku pèrdè por ta sali promé finalista nan ta bai inskribí partisipá tòg, so nan tabata haña e oportunidat tòg pa bai hasié. Anto. Ya. Bo por imaginá bo skol, papia ku na skol ta sali kore den kayanan di Antriol ku su karnaval, tur klas ta bistí nun nun. Ta disfrasá. Ta disfrasá. Sí. Awor ki nan a kuminsá ku e skolnan atrobe pero ta nan tin nan dia spesial pero no nos tabata bai den karnaval. Te asta mi ta kòrda despues ora mi a bira grandi mi a yega SGB, SGB tabata partisipá na karnaval ku grupo. Carnaval di grandi gewoon? Casi 200 mucha. Wow! Carnaval di grandi. Ke men di, pa nos tabata un placer, bo tabata bisa, oh, mo ta warda temporada yega, pasobra te ora e momento pa bo bai bai sali. Ke men eigenlijk boso ta tin e carnaval di gloria anto? Gloria mes, p'esei mi hopi bia ora mi ta mira e carnaval na awor ki mi ta bisa, oh, no sene nada para critica na banda caminda cu tin forma un grupo, bo wak cuanto grupo tin na banda ora bo ta pasando, mi sa con John Rick ta mir'é ora ke ta ora ke ta den den marcha pero ami mi no por yuda, mi no por keda para ketu na banda, ku mi no ta den mi no ta participa den niun grupo mas ni nada pero bo ta haña mi tur aña bisti ku algu mi mester ta gewoon mi ta pasa di grupo pa grupo pa mi mi mester yuda anima e gruponan tambe ke men di ey biba boso spiritu publico bati man pa e nan ku ta bisti nechi ku ta gosa. Mi no por Un yuda. bia pa bisa es na Abu Dhabi. Claro. Mi ta cora, mi ta cora. Joyrek, abo ta prens di carnaval pa prome bia na 2011, pero, yay, I got a prince in the house! Pero tambe nos actual prens di carnaval. Con ta? Con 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 e experencia a bay? Abo tambe experencia manera den Gloria tempo y Charlie aki? Ya na 2011 mi a participa, mi tabata Pancho e temporada ey, mi a sali Pancho Juvenil na 2011, anto en berdad nos tabata mas duo cu normal nos a ta, awor aki ta dos duo tin of tin ora un duo mes anto nos a corone. E tempo ey nos tabata cuater duo, anto e tempo ey di berdad tur cuater tabata bon, anto mi ta corda tabata diescuater dia prome cu eleccion Un mucha kai afó, anto asina mi a inskribí, pasobra mi ta tene e momento oportuno pa mi por a demostrá mi talento riba un podio grandi, kaminda un oudiensia mas grandi, anto nos a gana gewoon ku t-shirt ke esena ke mi a tempi e invershon tambe tabata minimal. Juist. Wow, si nos ta papia di invershon beki paso por ta e karnaval a bira mas chikí pero e invershon si ta birando Kada dia mas grandi. mas kostoso, Juist. no? Pero pa nos kue e diferensha di na aña 70 y na aña 2000 of siglo 20, siglo 21, mi bisa asina. Sí. E ta hopi diferente con con nos a celebra carnaval akinan? Sí, bo sa, si a genencia bo wak esena aki, antes enenan tabata mas creativo. Mi bisa asina aki, nan ta busca cos pa, nan ta recycle cos bay carnaval cune. Menos placa Pa bo inverti pero bo ta bin ku mas kos. Karosanan grandi. Ok. Dus e tabata basá mas riba ban disfrutá. Ban disfrutá di e temporada. Pero awor aki nos ta mas riba e parti di bunitesa of so, Ami Richard? ta kere ku na momento ku nos bai kompetí ku otro esaki ta hisa nivel. di loke bo ta bay presenta tambe pa e publico. Anto mi ta kere realmente cu bo ke hisa nivel di algo bo tin cu bay inverti hopi di bo saco. Aki nada no solamente creatividad ta bay un rol pero tambe e placa cu bo ta bay hinca pa materialnan cu bo ke bay pone na bo paña of na bo presentacion. Tur esakinan hunto por un rol grandi. Ami no ta kere cu hendenan a bira menos creativo, ami ta kere gewoon e siglo cu nos a biba den dje, e con sociedad a mira of a midi nivel di competencia etc. A pone cu mi ta kere cu bo ta bay inverti mas tanto pa bo am deliver un miho calidad. Pero e ora ei e no ta e no ta cu nos ta pensa cu ta caro ta hacié bon y no e creatividad ta hacié bon? Ya, ami ta kere tin un balansa di nan tur dos pasobra si nos ta biba den pleno siglo 21 ami no ta kere ta apto pa bo bay cu un grupo asina grandi tur na korant of na of na krèpapier. Dus mi a kere ta un balansa di tòg tur dos. Bo mester tin un balansa di tur dos pa bo keda gewoon pasobra mundu a evolushoná. Anto si bo no bai kuné bo ta keda atras anto ya si bo keda atras bo no por drai den e mundu moderno ku awor aki. Ta meskos nos bai toka e tema ku tin mi kansá ku ta covid. Si bo ègt bo no bai ku mundu bo ta keda atras òf manera den e kaso aki karnaval ta ful plat pasobra no a pensa manera nobo pa tòg nos selebr'é den un otro forma. Sí, nos ta bira riba e punto ei tambe. Paso ta tin otro forma pa por celebr'é. Boso cu ta den marcha cu a experiencia mas cu un bia, bo sa carnavalistanan di curason, manera nan ta bisa. Mi ta kere boso ta un dje esuna apto cu por reacciona riba e punto aki. Pero prome cu mi toca e punto ey, con un un hende, un persona, un prens, ese nos topico di awe, prens y Pancho, con e duo ta prepara? E mester semper un hende cu ta bo miho amigo, e mester ta un hende cu bo por confia. Con con bo ta crea e e duo y e dinam dinamismo, e dinamica entre e dos personanan aki? Bo ya, temporada di nos, manera mi ta bisa, bo ta cuminsa ta bo klasgenoot. Tene mi ta corda mi prome pareha tabata Robert Wijman. Oh, bo ta corda cu nomber y fam? Claro, nos nos ta amigo te ki dia chawe. Nos no a sali un bia, nos a sali diferente bia, ta p'esei mes. Anto, bo ta den klas. Bo ta den klas huntu, bo ta huntu constantemente durante dia, e mayoria ora di dia, na modo di bisa, bo ta pasa huntu cu nan. Anto daardoor bo ta hopi bon amigo di dje, bo sa como bo tin e confiansa, bo sa caba, bo no sa con bo manera di haci joke ta of como ta actua. E ta e ta si e ta den bo caba, anto bo ta bo ta capta bo ta bo ta forma e pareha mas lihe. Mi tabata tin Benny Domacassé. Conforme bo ta bira mas grandi, mi a topa cu Benny. Oh, Benny tabata un joker den klas. Anto abo abo cu ne a forma duo? Perfecto. Pero cu e ta bay? Pasobra e prens semper mester ta un guy serio, toch John? He's the king! Wak, tur ora ami prome cu mi a drenta e mundo di Prens y Pancho etcetera sa mi a tende cu ta e prens mester ta hende serio, esun mester ta mas joke of andersom, eseinan, pero awor aki ami no ta kere den eseinan. Ami kere gewoon den preparacion anto duna un contenido cu bo a contribui algo na e sociedad, un cambio cu bo ke duna of ta un mensahe cu bo ke duna di algo cu a pasando na e momento ey, anto mi kere e nivel di tanto bo contenido di speech como cu e concept cu bo a hinca bo show den dje, esey lo haci bo gana duna final di anochi. Ami no ta kere den cua mester haci joke, cua mester ta serio, personalidad ta un rol. Ami Pues kere. Riba tampoco no ta mira cu nan mester ta bon conoci di otro. Tampoco, pasobra cu e prome aña cu mi a participa na 2011 ta mi tio su casa su yu mi a bai participa cune cual ta e tempo mi a conoce e guy anto despues riba Facebook mi a scribi na 2016 cu mi kier bai prens cu Pancho mi a haña Luigi Molina echt un hende cu tin conocemento cu stage etcetera nos a bisa ban challenge otro aña bai tumba ban prens cu Pancho nos a bai anto e aña aki ta gewoon Un un yu ku tabata serka mi omanan eigenlijk trora na kas, anto despues el a bisa mi e ke bai prens ku Pancho, e ke bai prens ku Pancho, mi a kere ta wega, te ku tres siman prome atrobe mi a kere ta wega, pero despues nos a prepara den tres siman anto wak nos a gana, dus ègt ami no ta kere ku bo mester para ketu riba diferente detayesnan chikito asina pasobra bo bai usa personalidat di hende bai kosta bo un periodo basta largu bo bai wak e e personalidat ta bai ku otro si òf no. Pero nos tin un periodo largo, nos tur sa ora nos yega a djarason di shinishi, aki 265 dia nos ta yega bek na karnaval. Dus mas o menos, no? Depende kon e periodo ta kai aña despues. Pasobra mi a tene karnavalistanan bisa mi ta asina. Pero pero nos tur sa ku nos tin mas ku 200 dia den e aña pa nos prepara dikon tòg. Esei nunka mi a komprondé. Oh, mi Di tampoco. kon nos tin ku warda e laatste dos, un luna i mei No pa sé, hasi nan ta algu pa asina, pa bai zeg, nee. Maske, elekshon. maske kon bo papia, wak, mi tin hopi aña últimonan ku mi ta para MC òf mi ta para hurado. Anto, mi, ami komo MC semper ta bisa nan, shonan kòrda ku esaki e elekshon ki a kaba awe. Otro aña nos tin trobe. Kuminsá prepará for djawor aki pa otro aña. Nos tin mas pareha. Ke men di, bo ta e, bo ta purba push hendenan pa nan hasié, pero e ta drenta chaki sali dje. Esei ta e momento ku nan ta gosando, nan ta wòri ku otro aña ta. Nan ta bai wòri ku kiko ta bin despues, e dia di Rincon ta na kaminda. Nan ta bai wòri ku fakansi grandi, mi tin ku bai fakansi. Regata ta na kaminda, dia di Boneiru. Dus, despues, Sinterklaas, ta ora ku Sinterklaas ta. E hype por ta e hype di e tumba nobo nan, bo sa ku e festival, bo ta. Esei nan. Pero bo sa kiko ta pasa si aki bo ta yama ku gruponan, ta pasa manera John a bisa wor e temporada dje wor aki, e nan ta kuminsá ègt prepará hopi adelantá. Mi sa di gruponan ku ta manera ku karnaval kaba, Ey, fin di siguiente luna nos tin ku kuminsá ku e bijdragenan. Okay. Bijdragenan pa nos kuminsá bai bai prepará pasobra ku ta gruponan ku ta ègt ta bin pa manera ántes bo tabata gana premio. Awor ke bo ta gana bo ta haña un premio di konsuelo. Ami ta haña un premio di konsuelo. No sa ari pero Ay no, Char. Pero ami ta haña un Okay. premio di konsuelo pero e ta e ta e ta loke ku E grandinan di e gruponan ke trese dilanti ta ku, ey, wanta rato, mi ke trese e bunitesa di su fantasia dilanti p'e públiko. Anto e ke trese Pero bon. No lubidá ku práktikamente tur kos ku nos mester, nos tin ku buska di pafó. Klaro. Tòg? Dus e ora ei bo tin ku kuminsá prepará Bo mas tempan, paso mester kuminsá bo prepará bo yega tempan. dos dia promé kumpra No, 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 no. shen stenchi na Modi Papia, tòg? Enda bai. Na Boneiru Oké. sigur no. Awor antes E parehanan ku ta bai partisipá pa Prins ku Pancho semper ta mara sea na skol òf na un grupo di karnaval. Awendia tambe ta asina? Ta si bo ke. Manera den mi kaso aña pasá i na 2016, The Precious Diamonds a sponsor nos ku e parti di paña, anto eri logikamente bo ta menshoné den bo speech òf na momento ku bo duna danki na bo sponsornan bo menshoné. Ami kere si e grupo Tin un balor agregá na bo partisipashon, why not bo no ta represent'el òf bisa ku bo ta kai bou di dje? Pasobra ku sponsor hoy en dia ta difísil pa haña. Anto ora bo haña e tiki ku bo haña, bo tin ku elogia ku e otronan tambe haña un smak, ey, next time boso haña por manda òf next time boso haña por sponsor e un reina òf príncipe ancho pa e elekshon. Ok, pero e no ta un obligashon pa partisipá na e elekshon di Prins ku Pancho? No, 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 no. Ok. Awor, ora bo ta prins di karnaval, ki kiko ta bo tarea. So ami ta kòrda tempu mi ta bai karnaval na chikitu, e prens ta haña un yabi, anto e tin e yabi karnaval, ta e mester tei pa habri pa kuminsá e ruta di karnaval. Nan ta siña pasobra awor aki mi ta un tiki pafó di tene e hype aki. Te ainda tin e parti ei, te ainda tin e parti ei si aknei, pero eigenlijk ta bo ta esun ku ta dirigí e karnaval, bo ta wòrdu eligí komo e Embahador ku ta dirigí e karnaval. Ta p'esei bo tin e reina, bo sando e prens ku e Pancho tin ku huntu ku e reina lead up e karnaval yega e final. Esei ta e intenshon eigenlijk. Pero awor dikon e mester ta un pareha? Ata e muhé ta su so, e muhé ta un reina, nan por sa un prens di karnaval? Ami ègt, pa mi di historia ègt mi nos a verdibi mes den dje, pero ami ta kere kon e simpel echo ku Nan a bisa ku e prins ta esun ku ta bebe karta, anto e Pancho ta e ayudante, anto mi ta kere ora ta p'esei mes e konsèpt prins ku Pancho. Anto e reina souiso semper ta un reina tin, den mundu a bea tur esei nan sigui bin, ta un reina tin, anto ora mi ta kere p'esei reina di karnaval ta un reina, anto ora e prins mester su ayudante, pasobra mi no sa mayoria bia den stereotiponan kria den nos sosiedat, E homber bo hasi hopi cos su bo multitask e muhe si. Anto mi ta kere ta pesey nan lo bisa e mester su Palabra di mi ayudante. jefe tur dia. Saludo pa jefe Kicha. Claro, si. Palabra di mi jefe tur dia ta bisa nos por yuda. Nan ta nan ta mas dama cu caballero na nos kantoor no. Dus nan ta bisa nos tur bia ke men di no no worry bo san. Hende homber e dos nei ta nan nan tin menos pensa. Nan por pensa menos ku nos. Nos hende muher por hasi mas tantu kos pareu ku nan. Pero Ya, awor, mi modi kon bo hasi. ta prepará komo komo un duo pa bai partisipá na elekshon di Prens ku Pancho? Wow. Awor mi a bisa dilanti bo, bo mester tin un mensahe ku bo ke trese, pero kon bo ta yega? na e mensahe. Semper tin di haber ku aktualidat òf e tin e mester tin di haber algu ku karnaval, e por ta algu kompletamente diferente. Kon e ta bai? Ya, serka mi, for di 2016 mi a kuminsá ku mi mes ta prepará mi mes òf prepará otronan anto yega na e dia di elekshon. Anto for di 2016 ami gusta wak afó pa mi wak ta kiko nan a hasi pa nos fisi nivel di esun Boneiru. Pasobra mi a riba esun Boneiru nos gusta wak loke a pasa aña pasá ban por basa mas miyon kuné, pero si nos bai wak loke a pasa afó kombiné ku aña pasá nos por trese un nivel aun mas alto. Anto bo bia ta aktualidat pasobra ora ku bo un públiko bo dilanti bo tin ku wak kiko e públiko ke lo ke skucha. Bo debe papia di arkoiris siendo ku kisas nan lo ke skucha por ta di orkan òf di otro tipo di kosnan anto Einanan nos a kuminsá forma e speech. Mi a rebia e nòmber di e duo i a kaba mi a forma algu catchy. Manera 2016 tabata tin e temporada ku e e video a bai rònt di Antonieta di Was Goes Aroms Comes Aroms. Nos a yama nos mes e ora ei An Prens Duna e Pans un Chèns. Aña pasá mas grandi ku nunka tabata e diskushon di Zwarte Piet. Nos a yama Prens Piet ku su Pancho Zwarte Piet. Anto mi ta kòrda na 2017 tabata kabei boto tabata algu masha in ku Ompi Stropi riba Facebook anto mi a duna e duo hubenil Prins Ompi ku su Pancho Inbox anto despues nan a duna otro kabei boto. Ay Dios mío. Anto mi ta kòrda tambe ku na tabata tin un temporada ku un kantika di E kantika na Arabir tabata masha na moda den un fin aña. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Anto e nana mas skibi e sketch ku a pasa e e duo hubenil a gana, Mohamed ku Zoamer, mi a inspirá riba e konosido Arabirnan di Bonaire, e rumannan. Anto asina mi a gana e sketch. Dus ta algu ku hendenan ku lo ke skucha. I Magali Sumter riba tambe riba Facebook ta algu e ta un hende ku henter dia ta bibu riba Facebook. Tur hende konosé di Pòmp Stashon etsetera. Dios ora mi a hinka e sketch ku e duo Arabir. E carnaval a stanca anto e duo Arabir a bay bel e pomp station anto nan haya contacto cu Magali pasa nan por a yena tur e tanknan pa e e carnaval por asi si yes asina bo ta pa bo ami ya souiso mester tin un joke den e pasobra ta Prins cu Pancho esey ta keda e esencia di Prins cu Pancho bo pone publico hari pero ami ta kere toch mester tin un balor na dje anto ya ta depende e concept cu bo ta bay kere den dje mester ta algo joke pero toch ora bo e paga tinu ey e koke tin algo deep den dje cu el a trece dilanti of algo cu el a papia a keda deep graba den nos memoria anto esey mas di tur bia cu mi a subi stage tambe for di 2016 cu mi mes a skibi sigui bin na 2011 si mi tin cu duna elogio na Sember Sanchez cu a prepara nos e tempo pero gewoon luna cu solo pero ya e tempo mi ta mi ta basta mucho chiquito mi paga tino masha riba e contenido mi no ta corda tampoco pero un cos si mi acorda cu tabata Prince una Pancho solo si mi acorda. Ami te nan ta yama mi nan ta yama mi Kavula ultimo biaha. Tene tene paso ami tambe tin a esaki ta kiko Pancho Kavula. Kavula. Kavula? Bo sa ke ta kavula? Wa, e ta zona e ku Abu Dhabi nan ke ta bisti na e. Bo sa naya? Te oyente permiti nos bai pa un pausa. Ora nos bin bek nos ta kombersando awe ku nos invitadonan Joerick Anthony i Charlton Thomas, Prins i Pancho. Paso Karnaval 2021 den awe ta bibu bibu. Bek un djis. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Tap tap, paga fast fast, bo ta tap tap, mi ta tap tap, tap tap, paga fast fast. MC, MC, ta keda bin e kosnan great. Tap tap, paga fast fast. Keda kla rápido. No lubida, 4 di februari, sorteo, mei miyon florin. Bon por keda afó. Ata bo sa! Langs Loterij. Carlos Mari na 782 0982 pa bo por tra di bo personalisa. Bon, y no solamente pa Valentine pero pa cualke otro ocasion tambe. Por ta ta carnaval, bo ke carnaval biba den bo famia, tuma contacto cu Osmari 782 0982 y e por traha un pakete pa bo carnavalesco. Manera nos invitadonan di awe meinta, Johnrick Anthony y tambe Charlton Thomas, nos prensnan di carnaval. Ya cada un di nan respectivo añanan, m'a comprende cu Chal a sali prens djesun bia. E cu no ta wega. Anto cual manera ta bisa cu tanto pareha, anto Johnrick a sali dos bia y nos actual King of Carnival! Alright, alright. Ey nos na cuminsamentu nos tabata papia prome cu nos a drenta e entrevista cu tabata di un tempo carnaval ta tin steel band tambe. Correcto. Esey tabata prome cu ta pesey mes manera Carnaval di Boneiru tin hopi mas tantu aña. So antes tabata echt steel band. Steel band tabata tabata toka en nan tabata sali balia. No te cuenta manera awor aki echt grupo grupo. E tabata echt completamente different. Pero tabata tin carnaval hopi aña prome cu esun cu nos ta yega 46 ki pero esaki ta ora cu tumba a bini aden nan a cuminsa conta Di nobo. Di nobo. Ok. Bo sa bisa mi ami era nobo. Era nobo. Awo awo John Rick, cual lo bo haya mas leuk, cu steel band of cu tumba? Ami ta kere tok un combinacion di nan tur dos pasobra. Mi ta eens cu bo. Pasobra cu hopi bia mi ke sa na Rincon mes nan e guia si el cu e dilanti a cuminsa cu steel band anto e patras tabata jump up pero nan haci gewoon jump up mejor e tempe pasobra cu por ta e hobennan si gusta nan road fire combina cu tumbanan moderno anto tok hende grandinan si gusta con caminda carnaval origina ke jump riba nan steel band dus un combinacion di nan tur dos lo ta perfecto ya nos no ta lubida tampoco di un e musica bin. Sí, pasobra ora bo bai Sint Maarten bo ta hasi steel band dus. I mi a mak mei na Kòrsou kon tur grupo ta pasa bai last lap nan tabata pone un steel band. Públiko esun ku ke ora ku ora ku tur e grupo bo a kabi disfruta di tur e gruponan bo ta Eso era join. loke nos konosé ku lastu te patras ya tin un DJ ta toka tumba, esaki ta un steel band. Un steel band. Pero koe hende ta toka tantu ora esnan trae otro mi band. Un placer pa esun ku ta toka bo sa. Serio? Nan ta enjoy nan mes. Ok. Nan ta enjoy nan mes. Esun ku ta pik si mi ta kere ku su pober su dedenan lo lanta mañan te su mannan lo E so ta keda hasi Su dede move so show. ta keda hasi move show mi ta kere pasobra e ta toka hopi. Awa Charlo tin ku splika nos si kiko ta kavula. Aha. Kavula. Tene mi ta kòrda e sketch ei. Bo sa si a Gracie mi bisa bo kos manda i kere mi. Un dia promé ku e elekshon mi a komprendé ku tabata tin dos pareha kai afó. Mi a bira i mi di ke iha di mi, Robert, Obi Winklaar. Mi di kuné, Obi, ban join in nan pasobra muchu muchu dos pareha kai afó anto laga nos yama wak si nos por partisipá ainda. Nos a bai bai puntra nan di ku mi kon por laga boso por partisipá? Nos no a train, nos no tin sketch, nos no sa riba ki topiko nos ta bin ku ni nada. Yega kas, por Dios, na televishon mi a mira Kavula na televishon. Tabata un un esklavo ku a hui for di Afrika. Anto el a yega un lugá ku e no konosé niun hende ni nada. Pa kolmo el a yega anto ta tin manera un ambiente di tokamentu ku kos pero su abilidat di balia a pone ku el a drenta den e grupo. Anto wak maya e inspirashon i mesora mi di wanta nèt nèt hopi hende ta bin para wak karnaval pero nan por balia tumba. Un grupo ta toca masha bunita, banda ta toca bunita, pero nan ta den carnaval bo mira nan ta chap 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 di nan. Ta pa ke bo ta tira e puña nan aki cha? No, mi no ta tira pa niun hende, pero mi ke benti mi tal cual cu mi ta mak mi. Anto bo ta mira anto bo ta bisa, ey laga mi trece anto asina mi a bira mi di ey Obi ban. E atardi prome ke anochi di festi di e competencia. E ora nos ta bai train bini nos ta hasi tal tambe improvisá mi yu improvisá trankilo mi ta vòlg bo pero e tópiko ta bai asina nos ta kuminsá nos ta bai tal awe kos ta bin tabata tin dies mandamentu antes John Rex di mak mi dies mandamentu No tin ni dje si. Ya na kite kaba dies mandamentu bo mester ta tin dies mandamentu hopi bia bo ta kreativo riba dje tin nan ta skirbié pa bo no lubidá tin nan ta train for nan kabes. Dies mandamentu, pero mihó bo skirbi e bai kuné. Mihó bo skirbi. Pero dies mandamentu di karnaval? Pa karnaval. Ok. Si mi sali prens di karnaval lo ku mi lo mi hasi tal i tal. Lo mi sòru pa de arrow sera tur burakunan di karnaval pa niun karosan kibra na kaminda. Tipi kosnan asina anto. Entonces promití yen ku bo abo men por kumpli. Polítiko. Anto. Asina el a bai. Asina e tabata bai, pero kiko pasa langzamerhand a a skafe af, pasobra ku uno e no ta bai pasobra ku bo ta primintí kos ku bo un poko òf bo tin ku bai bai push riba hendenan di eilandsraad ei riba ey wante rato ruman nos a bin ku dies punto ki wak komo nos a trata nan pasobra ku nos a gana nos a gana ku nan anto e kos ei e ta asina langzamerhand el a el a bai kaba na nada mi ta kòrda mi mi ku Giovanni Soliano. A bai partisipá un biaha. Den tempu mi tabata den parke. Cosa karnaval tabata kasi bai muriendo anto ku bo kobra niun hende tabata bai e elekshonnan tòg. Anto e a pone den parke Wilhelmina mi ta kòrda. Siendo riba nan dies mandamentu nos no a train dies mandamentu kende nos a improvisá mi gusta improvisá esei ta mi esei ta di mi mi gusta. Nos no a skibi dies mandamentu. So e di nan a bisa ku no ta bai tin dies mandamentu. Dos dia promé nan ta bisa dies mandamentu ta den tòg. Sí, pero esei tambe ta un kos di nos aki nan. No tin, Último no, ora. pero no tin, no tin koordinashon. E ta parse Juist. manera tur kos ta pasa na último Na momento. último momento. Awor nos di 46 edishon no ta bai tuma lugá. Komo prensnan di karnaval, bosan ta pensa ku nos por hasi algu ku tòg di un manera diferente, inovativo, manera nos tur ta yena nos boka bisa ultimamente, nos lo por a selebrá karnaval tòg na Bonaire aki? Ami si ta kere manera si nos por a mira un par di produkshon ku a tuma lugá na e banda Isla Kòrsou i tambe Arte Palabra ku a tuma lugá na Boneiru aña pasá ougùstùs, por a mira ku virtualmente e por a bai masha bon ku e huradonan, preparadornan i e partisipantenan so. Nos a kustumá kaba ku no tin hopi partisipante. Awor aki si mi no ta era sinkuenta hende mag tin na un lugá. Por a hasi henter e sertamen gewoon virtual. Ta ta un idea ku mi mes a bin kuné ora mi a bin fakansi pero ya mi ta ku tabata lat paso nos no por organisá algu pa loko òf a lo ménos ami no. Ami ta un hende ku gusta plania riba papel, planifiká kiko ta bai pasa sigur, despues nos bai ehekutá. Anto den e momento nos yega ehekutá sin plania anto ta bai bira un kore kore òf despues kosnan ta bai sali firmá na último ora p'esei ami no a hasi el'e. Pasobra ami bai para mustra dede ken si por a hasi el i no kuminsá na mi mes ora mi a keda mesun leu. Yes, pero mi ta hasi por a keda na un idea ku kisas si covid no desaroyá bai laga nos, e keda den nos, por hasi el pa binti 22 si ku por ta tumba, reina, tur esei nan por keda virtual, anto ya e karnaval por pensa un manera otro, mi a mira na Aruba ku nan a hinka e gaitasnan riba un trailer anto pasa dentro bario anto kennan por a pasa konde nan kurá. Baila e gaitas fin aña ku a pasa ei, tambe ta un manera, un idea nobo. Meskos ku Resort Pit tambe ku tin mucha no por yega te na playa pa baha Resort Pit, nan sa pas ku Resort Pit nan riba e trailer. Pues mester ta kosnan ku por a hasi pa sikiera e Reina Prins ku Pancho pasa den bario huntu ku e tumba ganadó kisas, alora ya tur hende por a sinti tòg un tiki smak di e karnaval. Pero ya, ami mes no a dal e promé stap, el a keda na un idea serka mi, anto mi no por mustra dede ken si por hasié tòg pasobra lo mi a keda mesun leu. Bo tambe ta biba ku e mesun pensamentu aki, Cha? Perfecto, ami te hasta mi tambe tabata locual ke el a bisa hoy mi tabata mi ta gos'é, e ta bon bon bisa pasobra ku pensando no bo ta bo ta buska maneranan pa e kos bai dor tòg. Elekshonnan tur por a bai dor pero ora ku el a bin ku e parti di karnaval hoy e pidi mi a gosa. Dus pasa den bario. Pasa den bario ku esun ganadornan nan riba un karosa na mon di bisa Echt ku muziek anto abo komo grupo bo ta zorg pa bo tin bo grupo na kas ku bo pañanan bisti na mondi bisa pero bo ta para dilanti porta i nana ku e afstand manera nan bisa un meter sinku un fo'i otro i nanan bo por hasié bo por hasié of te hasta plania bijvoorbeeld ku. Bijvoorbeeld gruponan ta bai den playa mes nan modi bisa un seccion banda di Laat me banda banda tal otro banda di jeugdhuis otro Nos ta nos ta distribui e hendenan. E gruponan den e ruta anto esun ganadornan so ta pasa riba karosa den e ruta ey bai tur hende lo por a gosa di karnaval. Pero awor mi no sa si tin comision karnaval mes tampoco. So mi tene nada, niun informacion. Pero si el a para ta kinan tin di comunica, Chal? Nan mester comunica pa. No busca problema. No, nan mester comunica bisa nan kishonan nos no tin carnaval e aña aki of con e por bay of nos ta spera pa ta of imagina bo te haci nan por a bira bisa Pero diputado a bisa no ta bay tin carnaval. Juist. Foi aña pasa 2021 nos no ta bay celebra carnaval. Jammer. Como comiccion Kiko mi mester bisa rei? Ami lo a pensa tòg riba bin ku un idea pasobra ami ta un hende ku si un porta sera bai wak kiko bentana tin pa ofresé nos. Anto na Kòrsou mi por a mira ku no ta bai tin karnaval, kiko nan a hasi? Nan a traha riba un dokumentario kaminda ku nan lo bai kuminsá ku historia di karnaval sigui bin. Anto kiko nan a kontribuí kuné aki por ta no tin karnaval pero den bo kas bo ta bai sinti e sfera di karnaval i e hóbennan ku a lanta awor aki ku tin interes den e fiesta ta bai kuminsá na e fundeshi di e fiesta. Ya asina ku den futuro si hóbennan kuminsá drenta organisashonnan nan no lubidá di unda esaki a kuminsá òf kon el a kuminsá. Enton na momento ku e fiesta no por pèrdè esensia. Anto mei ku tipo di kosnan asina aki tin un balor ègt hopi grandi agregá na komunidat i tambe na nos kultura boneriano pasobra si tiki tiki nos hala atras pasobra nos ta laga medidanan kontrolá nos akshon. Ami ta kere ku algin par di tempu nos por bira un pueblo sin kultura, sin identidat kultural. Anto e kos ei ta un algu hopi duele, pasobra kiko ta e kos di mas duele? Bo no por kanta ken bo ta, kiko ta identifiká abo komo persona, anto despues bo bo por bira un hende ku no konosé bo mes mes. Ok. Pues Ferry, nos tin ku buska solushon i no wak problema. Sí, pasobra ami ègt mi por kere ku hopi kos por bai dor. Sosiedat, komunidat kompleto por kuminsá bai drai ku e Cambionan nobo cu a bini pasobra si para pleita pa cosnan cu nos no por cambia esey nan no nos no por bay atras mas nos ta kinan caba kico si por. Pero awor Chala abo di un generacion un tiki mas madura bosan tambe lo por biba cu e medida nobonan aki por ta carnaval den bario pasobra toch e ta bin di hopi aña di celebre na un manera. Òf bo ta pensa, si N por bai di e manera ku mi a kustumá, lag'é para? No, al kontrario, nos ku ta, nos ka lanta ku e parti di karnaval, bo tin e jeitu den bo kurpa kaba, bo tin e sanger kayente, temporada yega ta, bo ke move, bo ke move, ami duene, mi por yuda, karnaval bo ta yami, bo mes ta mira mi di foi komienso te final mi no por yuda. No, klaro, mi duene ku ta biba ku mi kultura, mi no por yuda i bo mes ta mira mi. Kada parti di kultura ku tin algu bo ta yami. Ora di dia di Rincon mi ta ku mi paña folklor, mi ta mi mes ta diseñá mi pañanan, mi ta bai pa di mi pidi mi kosturera, mi di asina ki mi ke tal i tal i tal i tal detayes mi ta pinta mi ta hasi tur e kosnan pasobra mi ta wende ku gusta e kos tur aktividat mes fuera ku tin ambiente ei mi ta i si e ta bai birando inovashon nobo nan ta bin aserka. Mas inovashon mas mihó ya mi tambe ta sigui disfrutá. Pero kiko kiko ta pasa unda nos a hasié diferente of kiko nos por hasi diferente pa por trese e sintimentu ku boso tin aki den mas hende? Pasobra un por ehèmpel ami ami ta oké ku no tin karnaval. Juist. Si e tin mi ta disfrutá di dje sí, pero mi ta oké ku no tin. Juist. Right? Dus kon kon nos por boso lo por konvensé un ami asina aki pa mi tambe por manera ey na mi diseñá mi paña tòg si e pasa den ami ta manera si no ta manera normal no hasié. Ya ami a kere ku gewoon e tur esnan ku semper a biba ku karnaval nan nan tur lo kompartí mesun sentimentu ku nos pasobra mirando ayera mes tabata supos di tin e final di festival di tumba di Kòrsou no ayera no. Sorry, siman pasá djabièrnè ta supos di tin e festival di tumba di Kòrsou final. Anto mi a mira riba Facebook etcetera ku ta tin radionan ku a organisá nan mes festival di tumba final ku tur e tumbanan ku e gana. Anto tabata tin hendenan ku a biba esaki na kas dus ègt selebrá pone barbecue. Para ku tur e tumba kaba nan a bole bai wak kuater su mas mihó. Ku pe radio, sa di manera ku a. Wow, sa di manera un top di tumba. Dus mi ta kere ku ègt tin hendenan ku a biba ku e selebrashon òf ku ta bibando ku e selebrashon ainda na nan manera den nan kas disfrutando tòg pa nan sinti e sensashon di karnaval. Sí. Dea, nos un, awor di ki manera nos a dis, nos a distancia un tiki for di Antillas Hulandes, nos un ta haña tur e vibracion ei cu ta biba na Corsou. So si bo tin Cariflex entre otro, bon, bon ta, bon ta ricibi tur esei. Berdad. Lo riba Facebook, ya, si bo tin conocinan di tur parti di mundo, bo por mira tambe, di mes riba Facebook awor ki tur hende ta comparti loke cu nan ta biba, dus. Sí, sí, sí. Ya, asina mi por a volg toch. Algun kos. Sí. Ok. Awor boso anda kla, boso no ta tin karnaval e aña aki, pa otro aña boso ta pensa, paso covid ta bai, ku tur e variantenan ku ta bezig ta ta nase di tur dia, ta por ta nos haña variante boneriano tambe, kon ta? Kisas. Boso anda, ami ta haña falta variante boneriano. Ami tambe, entonces ni ku bai mas mas kreativo. Juist, pa pa bin un vaksin pa Boneiru spesifiko. Exacto. Ok, boso anda haña ku si pa nos bisa un kos. Juni, juli e aña aki nos ta mira ku e situashon no ta kambia, nos tin kuminsá pensa kon nos ta bai selebrá binti 22? Klaro, klaro. Mester kuminsá adelantá. I ami tur hende mi ta bisa tur bia, foral e hendenan ku hopi bia nan ta sinta warda e momento yega pa nan kuminsá kritiká kos. Si boso tin e ideanan segun boso ku ta mihó, aserká e organisashon ku si ke organis'é, duna bo opinion, duna bo aporte, drenta den e organisashon mes na moda di bisa duna un man, anto bo ta mira ku bo ideanan por wòrdu kristalisá. Great. Charek. Sigur sigur ya, mi ta e parti di entrenador, mi gusta entrená, mi gusta e mundu di e preparashon p'e dia ke meni ku E ideanan ku kisas nan a skucha awe den e programa di awe a kristalisá. Sigur sigur mi prepará un espektákulo virtual na moda ku tur hende por sinta na nan kas anto presensiá un show bòm tantu di Reina, Prens i Pancho. Tremendo. Tremendo, Nos tin, tremendo. nos tin ruta kla, nos tin partisipantenan kla, ta awor nos tin ku haña akord Pa e kos aki bai on. Claro. Ey John Drake, Chalmi, Prensa masha masha danki. Danki pa e Doa ku nos ta oportunidat. kore bom tumba gewoon den auto jorota nos me. Ey nos por hasi un fila di tumba. Sí. Of no, Tur e hende kon na hit mi gewoon. Sí. Tur hende na auto ti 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 tumba of no. Basta Nos nan no tin ba pidi agloma. permit. Sí. No, no, no tin aglomeracion. Nos ta gewoon No, kore, no tin Boneiru, aglomeracion. pita, ta ta ta. Sí. Tur hende ku nan tumba den auto. Nos ta ban wak? Claro, sí. Bon idea. Ok. Diputado Caravana, den palabra, cara diputado Nina Ney, nos ta bisa cu bo cu e idea pa nos ba wak, nos tin cu pasa e comision tambe, ta cu e metro be? Clave. Clave, pa wak si nos por cristalisa esaki toch. Pasobra ainda tin basta un par di tempo prome cu nos yega djarason di shinishi, ke mei nos por haci un cos Claro, heavy, claro. virtual tambe pa Hulanda, China nan ki tur wak. E televidente, danki pa comparti cu mi e dia di awe, danki tambe na mi invitadonan. Anto Semper na mi ta ordu. spera ku boso kurason keda bati pa karnaval. Claro. Danki pa kompartí ku mi awe ku ora sibarando ku tin kebra di salú, un pronto rekuperashon. Basi aña bo ta selebrá un fecha spesial awe. Henter e tim di awe ta manda un brasa fuerte i un sunchi grandi gosa di bo dia. Nos ta e atrobe mañan ku un otro edishon spesial di awe, un tópiko sumamente importante atrobe, pues sintonisá nos mañan pasobra ocho or bati ta ora pa awe i e tempu ku bo tin ta pa awe. Te mañan ku poder di Dios.